Hello. Loi le pai te ho jouse ahin, chule YouTube family te ahin, ka nam mipi te, loi le pai, nu le pa, sopi u le nao te, nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Ka light hi, light neocha kahin man ahin, ka nung lang ho jing ding ahin, na mu thim ding ahin. Phat sot tah khat thipchan in ka um in, chu ka thipchan na chu ipi ham tile mihem hin boina, ahilou le neocha cha jat chom chom kitoh ji ahin. Ken jong ka dammo in, ka dammo chu oilhei, khosih ti ho, luchang nat ti ho ahin, hiti isei le chun imacha ahipoi, ahivang kei chun ka dou lal dan dan, ka thoh lal dan dan chu, ipi ham ka tha jong abei leuvin, ka mit a jong khu ajing leuvin, ahinla, lhasam kihi jongle, tuni chan a hi, tuni hi ka hung dam tan, ka hung dam ti ding ahitan, Pathen lungsetna. Ka hung dam in, ahile, chutoh chun kilhon a chu boina neo neo jong hung kitoh ahin, chuchu ipi ham tile, kei, ka umna te hi, ka umna hi, ka pi te ho koma hi ka hung dammo, themkhat ka pinu lungthim se jep ham ka hepoi. Ka dammo chungchang a jong chu ka pupa hin, ajo khat le in a hin thi khan te eiti in doctor la eipui kigon ho ahin. Ahile, chu ka pinu hi jong chu anom behseh pon, kei jong ka lung hung sa thim a, einao hi dalhah din ka got na kahile, ei it kit uvin. Chu ka gel a kahile helper ahilou le, hitia natong a kihi vang a chu, ipi ham min ahil, ei treat dan chu ahoi lou va ahile, ei jong kilungmong lou ahin. Ahiti phat na chu ken jong, ka sei in, kei jong ka dammo in, tin le hiche lai mun hi hah ka sa in, in ka khel dei tai kati le, amaho hin nopmo asa in, ei khel nom pouvin na. Chuchu hila na khel a mi khat hin kouvin hitin, mi kou jong ka hepoi kati in, chuchu ka hung doh kigot na kahile, sum jong ka pe lou ding ahi tiuvin, hilang ho chu kisei da jing tan tin, nasatah in ka hung kinopmo uvin, kei hin potdoh teitei din ka got ahin, amaho hin ei phal mong mong lou ahin, ka chedoh ding hi nom lou ahin, hijongle kibol lele a, kibui henlang, kikena henlang hijongle, akipotdoh popo le apha ahitai kati in, kei chu ka hung potdoh in ahile, tun hin, natohna, thah natohna chu adimset in na. Natohna tamtah aum in, chua chu, ka hung doh tan, tahen a athah toh ding, kei khat ahin ka dammo jeh a chu, chomkhat ka tha jong bei val ti ding ham. Kichol to gom ahi, tulai tah hi ka um ahin, ahivang a chu, na ka toh pei pei ding ahitan. Ka seinom chu ahile, chulanga hi, VPN hi aum lou va ahile, WhatsApp ho, YouTube ho ahilou va le, mi jouse kilut thei lou ahin, India apps kiti popo chu kilut thei ji lou ahin. Hijeh a chu chomkhat hi, ni ni, ni thum, ni li ho ti ding ham, ka WhatsApp jong ka hin mang thei pon, ka VPN hoilou jeh a chu, kei jong VPN hi tamtah ka hin download na kahile, chuchun khat chu hung mang thei, man thei ahung hi in, ka hin man ka hung online kit tai ang. Chua ka seinom chu ipi ham tile, dammo, mihem in ihinkhoa boina jat chom chom kitoh a, tin le, dammo veiseh jong chu kimaitopi ahin, hiche chu Pathen lungset jal a damsel a hung kium a, ti chu ni le lha hung chal a, hinkho chu kimang ahitan, chua ka ga seinom chu ahile, nasatah in ka hung dam thei uvin, ka hung doh, ka in, ka natohna pat a ka dalha, ka hung doh a chun, chomkhat ka online thei lou kah a chun, message jong tamtah ana um in. Hiche message hi, kei hi, ka number hi muntin a ana kithethang in, lhasetna ahilou le lunggel natna tamtah ka nei in, ka hinkho kipah thei lou ahin, aguh a ka lhasuna tamtah um ahin, kei imacha bol theina neilou, chule, imalou pen ka hi in. Ahivang a chu ipi tia min ka setna ding le, ka min setna ding, ka mitmona ding hi banga ahol ham ti hi kei le kei ka kingaise in. Chomkhat ka online thei lou kah chu ka number hi mun khat a ana kitahdoh in, kei hi call girl ahi tin ana kitahdoh in, hiche ho jong hi nopmo ka sa lheh jeng in, net ka hung online lai chu number hi tamtah hi ahung um jeng in, kei hin ipi thu hita ding ham, ipi jeh a hitia hi number thah thah ahung um hi ding ham tin hin kana gel in ahile, ka kihetpi ho mi khat hin hiche screenshot chu eihin thot in, kei hi group khat na hi call girl ahi tia ana kithot lutna, chuchu ipi ham, mi tamtah in eihin text ahi dan kahin hedoh tan, ka khol khol ahile, chu, ahin thot lutna pau phone chu, Ama akilepcha khe kit in. Ahivang boipi pi ding, nasatah vang chu kalha sin, boipi pi ding kati a kasei le. Ama akilepcha khe phat in ken jong sei ding kahe tapon. Mi ihin text ho jouse chu ka block thuthu in ka block lou jong aum in, eimi jong tamtah aum in. Ikhantou mo dan dan u hi, eimi nana. Koi khat alang khat a sei dinga chu hinge, khat chun khat le khat suminsetna dinga chu thil khat bol tahen lang hijongle. Chai sei diu chu ijat mi nana, eimi nana chun. O, hitin hin thil akibol in, akisun in, ahilou le hitin aum in. Kahin text in nang jong eimi numei nahi ta, eidoh thei u ahi in na. Ahivang eidong lou akim khat chun, tia, sex lang ahilou le video jat jat tho ho ahin sei jin chu chu koi ham, eimi mama ahi in a, ikhantou mo dan dan u hi. Phone hi aman panna beisa a tham lou ding ahi e. Kasei nom chu. Eimi pasal ho koma kasei nom chu. Phone hi itham ding ahile, aphachom dinga man ding ahi na. Thil tamtah vang chu kasei jou lou ding, ahin kalung na behseh a kahin sei ahin, ahin thollutna pau phone jong chu akilepcha khe phat in ken jong mi toh kiboi boi sangin katin kadon tapon, mi ihin text ho koma chun phat, kaseipeh in. Kei hitabang, hitabang mi dinga chu nei ginchat ham na. Ipi dia hitia hi, themkhat chu kaphun in, akim khat tamjo chu ka block in na. Hicheng chu khat ahitan. Hiche tailou a jong chu, kei hi ipi ti sei ding ham, keima gel lou pha, keima gel pha lou lam tah hi, kaninga, aninga hi, kasetna ding hol, kaminsetna ding hol hi atam mama jingin chu ho hi kagel a kahile, hapta khat lang lhing ding hi bu jong kaneh lou hi. Ajeh chu, ka inkote jong kahou nom lou hi, kalha se val, ipi tia mi hinkho man, ipi tia kei hinkho man kin, hibanga asun jana mi khut noiya na kitonga, phat ong jong kinei louva, i family chang kihou man louva, hinkho kimang khop setna laiya. Ipi bola aning ninga hi kaminsetna ding ahilouva le. Hitia hi eisu, eidem, hidim jing hitam tin, keima le keima kakilhaset in, atamjo hi kaka jing le, kanaonu hin eilhamon, eilhamon in. Chuchu themkhat kahung kilhamon ahin kei jong. Hiche kasei nomna chu hile, eimi pasal ho jong, mi jouse jong chu kati dih pon na. Hijongle atamjo a phone man ji helou, ahilou le phone ise a le ase lam seh seh, vetna, sexy ho po, ahilou le phone phalou a vetna hinkho nasuhlutna, hinkho naman a phat nasuhlut sangin, phatecha in, min najat mi khat iham tia seisetna, buhsetna ahin nei kha hijongle, nahil thei, nahil ding, napho thei, napho ding, dohchen, nadohchen thei ding ahin. Hiche ho ahilouva, najat mi khat hi nalai seh na, hichan geigei a hi, ipi ham, avava la thu nasei ho, isei ho jong hi, ikhantou lou nau khat jong ahin, chule, kei hi, itobang mi kahi ti pa chu, nangma le nangma, namit thei, namit mo chu kiphongdoh ahi ti jong kasei nom in na. Hin dan jong hi themkhat heu hitin, phone choi dan jong hi themkhat heu hitin, phone ichoi a le, iloi ipai ngai ta toh kihou ding, business bol le, business lampia focus ding, man ding, aphalam lama hi man ding. Phone a jong hi Bible jong aum in na, Bible jong isim thei u ahin, tin jongle, ipi ham, insung mi, sopi, mun chom chom a kona kihoumatna, aphatna phachom ahin. Hitobanga, tulai mi atamjo hin phone hi aphalou mana, imanna lam uva, thil khat ahung um le, eimi, jat mi, koi mi kithei talou. Themkhat viral tobang khat ahung um ahile, ave ding, ahilou le, hibang si suh jing, hitobanga hi Pathen thu ihol uva le, iti ikhantou da ham, iti kipana lungmonna kinei da ding ham na, chu kasei nom e. Nasatah a kalhase ahin, chule sopi u le naote loi le paite ho jouse, kei chunga hi kasei nom chu tuni kalhasetna neo khat kasei ahin. Kaminsetna ding le, kamitmona ding hol hol uvin lang kei het louvin hin, ipi ham, nei ju ju uvin lang ahilou le, nei sei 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 hih tang o, naphatchomna diu imacha jong umlou pi chu me. Kasei nom chu chu ahi. Thu tamtah sei ding kati ahin ahivanga, kaha sei nom lou ahi na. Chu hi phone man dan jong themmo hitin, chule kei chunga kisalal ho. Kei hi iti khat le kasonlha dem, iti khat le kanuipan dem tia lunggel nei ho jouse jong kichih thei nan hinkho mang uvin lang, nei uvin lang, avelin jom jong jom hih uvin, numei hile pasal hile, kachunga thil phalou gel jouse, avelin, ana kithah geldoh uvin ti chu kasei nom ahi. Kanung lang lai jong avah pon, ipi ham kagel gel le kalungchang pohkeh tun tun go in tin le, chuchu neo khat kahin sei ahin, tunung tuban le, numei hile pasal le kichih thei u te ti chu kahin sei ahi e.